Ciao Kim, ahora andas en Camilada y a me firmé me suxe video kus me va a entrar Saili silma de te ja Camilla como le dice sitte siis se et ma ja ben ära arvama mis see on nii et ilma pikema jututa me alustame. Kas sa kardad? Ei. Sest ma olen sita söödik. Seda teavad kõik, kes mind teavad. Camilla vaatab. Aga sinu vaatajad ju ei tea. Aga nad varsti teavad, et see on kõik minu jaoks fine. So. Mina... nagu point on siis selles, et ta peab ära arvama lihtsalt. Ja noh, ma loodan, et see jätkaks ole. Ei näe vä? Nagu absoluutselt vä? Mis sa teed? Mis sa teed? Mis sa tahtsid su nina õppida? Jee. Mis sa arvad, kas praegu tuleb soolane või magus? Soolane, ma teen siin kas näelgi. Õnneks tal ei ole mingeid hulli... Eesti keelt ma oskan allergiaid, et vahet ei ole, mida ma annan, et ta ära ei sureneks. Nii. Sulati. Ma ei ole sõnast näeva otsa. No, tahad veel või? Mitte. Mis see on? Mingi klõpsulaad või mingi asja. Mingi... Hästi suht rasvane. Suht. Väikest kapsu veel. Jaa, veel. Noi. See on mingi asja, mis on muidu suur on ja see on polustatud. Jaa. Kartuli vaflida. Mm-mm. See on räägitud, et ma olen söönud seda asja. Sa sööd seda ilmselt kogu aeg. No, ma midagi ei tea, aga ma arvan, ma söön seda. Täiesti haige, kui sul on silmad kinni, sa ei saagi aru, mis on nagu. Sellepärast olekski tahtnud, et mina oleks ka saanud teha seda. Sest mul ei ole kunagi tehtud seda. Ma tahtsin seda nagu teada, et kuidas sa silmad kinni. Sibulaga mingi asi, mingi sibula. Õige. Noh, ma tean, et see on sibula maitse. No ja mis asjad oli nüüd? Aa, nüüd ongi see. Aa, see ongi see asi nagu... Fuck, ma ei tea, kuidas seda nimetatakse, aga seda pannakse vaata toitude peale suht palju, see ongi nagu... Nagu sa ütlesid krõps. Sellest tuleb juba see sõna. Ongi mingi sibula krõps võtta. Krõbeg, sibul. Aa, no jah, vaata, see ma mõtsingi seda sama asja, vaata, nüüd toitude peale vaata pannakse. Kus seda osta saab? See on nagu reaalne asi või? Käi metsa, ma tahan seda! Ma olen nagu mingi mega sibula fänn lihtsalt. See on mandinga. Ma ei tea mingi... Anna mulle veel üks amps. Sa vaata ütlesid, et sa tahaksid mingi öko-vegan asja, siis ma nagu võtsin kodust kõige rohkem süksid asju, mis... Fucking hea. Asjad, head asjad on. Nii. Ma olen, et see... Kuulsid või? Ma ei saanud aru. Mida ma omasin? Kus mul suulati ei saa? Tee lahti. Päriselt ka mitte midagi ei näe või? Tee, anna. Mais. Tuntuntuntu. Mais ei ole või? Mais mulle eriti ei maitse. Nagu, tähendab, mingid hästi head maisid maitsevad ainult mulle. Kuidas see maitses? See on nii päris hea, aga see on mingi kõrra maitse. Ma ei saa, et see jääb sulle. Ja noh, ma ei tea, mida sellest asja müüakse. Sõbrast ma ei tea, vaata, mis asja on, sest ma tead, et ma olen ainult toidu kohtades mingi toidu sees või purksi sees või kuskil saanud vaata. Et ma olen väga tore, et ma nüüd tead, sain, sest sa müüakse. Aga ta on vedel. Kaad, see on see Worcesteri kasta. Oh my god! Kus sa teadsid? Sa näed alt? Ei näe, seda arvas on nii haige, et sa paned just neid asju, mis mulle maitsevad nagu. Nagu ma tean, et nagu pool ühiskonda kindlalt oleks nagu mingi appi. Niimoodi, et nagu lihtsalt nagu, et ma annaks sulle lusikalt seda, et seda ikkagi tavaliselt ei sööks.
võrdsusega ja ma olin mingi, issand jumal, äkis pärast vihkad ma olin nagu mingi, give me more, mida veel head siit tuleb nii, see on täiega hea, see on mu üks nagu lemmikuid asju see on täiega hea mingi salsa kaste, aga hästi nagu see no nagu meil, kuidas öeldakse, et ta ei ole nagu tera magus või jah, salsa kaste, aga hästi nagu õrn, ei ole eriti vürtsine ta nagu üldse ei ole vürtsine, magus pigem magus salsa kaste siis või? See on mango ja magus chili kaste oh my god Marks and Spencerist, minu lemmik oh god, ma saan ainult häid asju nagu anna mingi tsita ka mulle, mis mulle ei maitse see on ka jälle hea mul päris hea, et maitse meeled nagu aru hee hea ei maitse klopsud mingid aga need on mingid ma üritan siis maitset aru saada, mis maitse meeled on need on mingi laimi ja mingi ma tunnen kõnd laimi kui miski muu peab olema, siis need tooted peavad meresool ja laim no jah, soolane laim jah ka jälle Marks & Spencerist ma olen Marks & Spencerist nagu käinudki kunagi mõni shoppamas nagu sõlti jah kaas ongi nagu suured Marks & Spenceri toidupoed ma ei tea Eestis võiks olla nii nagu tortilla ilma piimata me kumbki sõbima mida sulle sitta nagu anda? Ma reaalselt ma ütlen, et ma olen täielik sitasõidik. Kas sa tead seda asja vaata, mis Rootsis on see mädand kala vaata? Jaa! Ja me sõime ühes seltskonnas kõikudipaid keti ja siis anti mulle. Ja ma ei teinud, kes nagu ka. Päriselt või? See on nalli. Õige. See on see strömming. Ma ei sööks seda nagu mingi kilodes. Ma ei sööks seda nagu kilodes, aga see üks amps nagu, see oli siuke, et fine. Oh my god, kui hea! Sitruuni mingi kreem. Kaad, kus neid asju osta saab nagu? Marks & Spencer. Homme. Marks & Spencer on Kristiines. Ja ma tean, et on... Või, ei. Ai, rokkas ja ülemses. Kaad, see... Oh my god, kui hea see siri. See oli see magus asi. Aga ma ütlesin, et ta ei ole nagu vaata nii magus. Kaad, seda ma võiks küll süüa lihtsalt. See on mingi purgi sees. Siis ma sööks terve purgi lihtsalt ära. See on nagu mingi sidruni moos. Jaa. Tasty. Pagi tasty. Tänases videos. See sinu enda mingist repertuaarist. Kuidas sa reageerid selle niisama söömisele? Kus sidruni moos ikka? See on. See on sinu vend oma. See siis on, ma ei saanud aru, see oli nii hapu. Päriselt või? Aga mis siis, äkki see on halvaks läinud? Ei, see ei ole halvaks läinud. Mis siis on? Mingi huikada või siin? Oh my god, ma ei saa aru, mis see on. Nii ma olen maitsev, aga ma ei saa aru, mis see on, nõnda veel. Ei tule. Ma tõtti teha aru, mis siis on. Sinu enda asi. Sa kõik minu omad arvised ära perfektselt. Vürtsikas mango. Chatin. See on see sumak või? Marks & Spencer. Ta maitseb üldse teist moodi, kui ta toidu sisse panna. Mitte ikandes. Kas te vaatasite minu kanalilt meiega või noh, koos tehtud videot. Nii. Siis siuksid asju on joo. Iga aeg on see, et ma nagu tunnen, et kui see lähemale tuleb see lusikas. See on nii kammiv. Laura!
Kammi. Miks mina? Kammi. Ise oleti. Vaatame siis, kas sa teeb asja. Aa, ma olen nii. Nii. Oota. Samamoodi, kui te tahate seda nalja teada, siis te peate minu kanalile minema. Aga ma pean sellest nalja rääkima, aga ma ei saa kohe rääkida nii. Nii. Te kõik nägite, mida ma panin praegu. See on ka Worcesteri kaste, aga see on mingi täega, mingi lahja. Sa on mingi, sa võiksid kokkaks hakata. Iga aeg on see, et ma suitsetan ja mul peaks maitse meele pull nagu ära olema. Oh god! Oota, tõsi jääb olema idee, läks. Jaa, ka mille, me jõudsime selleni, et me peame ka millega nagu rohkem tutvuma, sest ta teab mind nagu liiga vähe, et siis... Aga oota, mu viimane asi ei ütlemata, et see viimane oli punane vein ja... Segaste. Worcesteri ja punane vein koos või? Oligi nagu mingi lahja Worcester lihtsalt nagu. Ei, nagu sa ei tundnud üldse punast veini või? Uskontum? Eks siis... Me peame minu kanalile samasuguse video tegema, sest tegelikult mina tulin siia selle mõttega, et ma tahtsin ka seda sõnast teha. Aga ma ei tea, aga hea, et me ei teinud sellepärast, et mul ei ole kodus mitte midagi praegu mida võtta, siis ma pean valmistuma võtta. Ühesõnaga, aitäh, et... Kamillale, et ta tegi sellise asja, et ta pidi kahjuks pettuma, et ma teadsin kõike ja et ma lambist olen sõike sitasöödik. Või no tegelikult ma ei olnud sitasöödik, sest need söögid olid kõik väga head, aga nagu tema ei tea, et ma söön näiteks Worcesteri kastet, suudan paljalt süüa ja et see on minu jaoks fine võtta. Ei no, ütleme nii, et ikkagi suurem protsent ühiskonnast on nagu sõike, kes on osad vastu. Suurem protsent ühiskonnast on normaalsed inimesed. No seda. Greta Persitski on väike. Aga ma ka ei ole, sest ma sõika süksid asja. Aga lihtsalt ma teen enda sõpruskonnast seda, et lihtsalt ka minna, sa sõid sõiksid asja või. Aga sest suhtes ma olin kahe aastane ja ma sõin nagu küüslaugu jäätist, nii et... Jaa, mina sõin küüslaugu niimoodi nagu küüntena. Jaa, aga küüslaugu jäätis. Kus sa seda saad üldse? Vana linnas mingis jäätis. See on maitseb või? Kahe aastasena sõin seda, ma ei mäleta, aga nagu... Vões nagu ma mäletan, et mu ema sõbr... Või nagu tähendab, mu ema on seda kogu aeg rääkinud, et kui tema sõbrannad nagu käisime koos linnas, siis ta oli mingi... Su lapsed on hullud. Mitte ükski väike laps ei söö küüslaugu jäätist. Aitäh teile, et te vaatasite seda huvitavat videot. Kui te tahate, et me Kamillaga teeks veel mingid toredad videosid, siis kirjutage kommentaaridesse. Kirjutage kommentaaridesse ja me kindlasti teeme. Ja kirjutage... Ei saa, kui ma paned seal... Kui ma paned seal... Üks lollitad seal, siis teine mingi... Tõmba seda nagu üldse, et siina poolt ära siis ma... Näed ikka peale, või? Ei, toli! Niisab, aah, okei! Samamatu laulalis! Ja kui te tahate, et me teeks meil koos videosid, siis kirjutage kommentaaridesse ja kui kirjutage kommentaaridesse, mis teile meeldis ja mis ei meeldinud, ja kindlasti ärge muu kanalis ka subscribe'iga ja subscribe'iga ainult ka minu oma. Ei, ärge minu oma ka minge, nagu anti-reklaam. Anti-reklaamid, sest tegelikult ma ei ole väga nõmmalne nime. Still, love you guys ja näeme varsti järgmise üles. Sidruni moos, mida mina veel ei olisiku sõnud ja siis ta sõi seda ja ta oli nii Oh my god! Okei, ma võin pissida minu maas, et see Sest ma ei ole nii palju Kiel on 18.15 juba Tegelikult ka või? Jaa Mis nüüd hakkab juhtuma? Et me peame ära jooksma kodust ja kiiret poes ära käima ja siis tagasi tulema Ja siis nüüd hakkab pidu panema Mul kaeb pidu. Ise rääkis mulle enda eelmises videos, kuidas ta favoraha põranda täis oksendas, nii et... Sina seal kaamera taga. Eike. Kus juures Kretter rääkis mulle minu videos väga huvitavaid fakte, et te kindlasti peaksite minu videot ka minema vaatama. Kas te tahtsite, et ta näiteks konna sõnbe? Aga ma ei tea, kas see on õige või vale. Saan ta seda teada minu videos. See on... Sibul. Sibul.